Pick some bean for di fence side yah. Go in go cook some conch and bean. Yes, man. Straight off a vine we a get it from. Yes, so dem seh, grow what yuh eat, eat what yuh grow. Yes, brother. Just like that. Yes, yes. Same side. But mi think mi have some gungo yah so too. Cook some gungo. Yeah, man, we have it here, man. Gungo tree right here so. Okay. Pick some gungo off a tree, red and she just peel. See dem? Come like a fi dem tree. People, watch that. Nuff pon di tree. Up on the tree, man. Just pick it. No, no, yeah, man. Yeah, man. Yeah. Original style, yuh know? Hot and saucy. So we got di homegrown bean. So mi just pick pon di outside. See di bean dem red. Yeah, man. It's like, a dat mi use red peas, yuh know. So mi nuh really miss out nothing. And mi a cook rice and dem same bean, use dem rice red and pretty. Yes, brother. Yuh see mi? And we all know seh bean good fi we already, so we nuh haffi ask weh we a get out of it. Yes, brother. Bean more healthier than peas overall, mi general. Right away. Yes. Straight, a real talk, yuh see mi? Yeah. So a man like mi who nuh eat meat now, mi cyaan miss out pon dem ting. Yeah, yeah, yeah. Gungo yah, wid di red, trouble inna pot likkle more now. Yuh wonder if a red peas yuh put inna pot, yuh get mi? Yes. Time dat and it, when dis and di bombard bean merge, people, yuh see dem? Trouble deh deh. So mi pick out di rest yah now. Alright, after all picking out di bean and pick it off di tree and di gungo, dis it all come down to. Yeah man, see conch yah. I get to work, cut him up. All these things. See it? Fresh. Fresh. I'll clean up di conch yah now and then. It already clean up still, yuh know, 'cause time we buy, make sure seh it clean up. When we seh we a buy fish or conch, everything haffi clean up from di spot. So a just some simple likkle ting fi get off, yuh get mi? Yeah. Mi seh clean up. Some simple likkle cleaning. When mi go buy conch, di fisherman already clean him up, so not much deh deh fi deal wid, yuh see mi? Already clean him. Literally, so nuh really a no problem. Just get him like dis. Cut him up. Get him ready fi di pressure cooker. Yuh know? Yuh see it deh now. See mi? We out here, man. We haffi support di ting, yuh know what I mean? True, true. It's a must. We waan see di ting up and running. Yes, man. A just time, yuh see mi? Yes, brother. Time my master, my G. But we a get there slowly but surely, yuh see it? Yeah, man, yuh see now? Conch well dice up fine, fine. Cut dem up. Now I'm wash him off wid some vinegar. And then put him wid di bean and di gungo. Put dem fi pressure. 125 or 130 minute. Simple. Just one simple pot a conch soup. Nothing fussy. Yuh see mi? I show yuh wah mi have fi dinner today. Yuh see, Pri? Nothing fussy inna deh. Vinegar. Wash him. Yuh done know seafood gonna. Yuh see mi? Cleanse him off, yuh know. So mi have a bean yah so. Wid di gungo. I forgot dat. Yuh see mi? So, get rid of di water. Alright. Alright. Wait there. Inna di conch. Set him on a pressure cooker, yuh know. Right. So mi have some corn, yeah. Corn. Set on wid di conch and di bean and di gungo. A piece a ginger. Hot pepper. Garlic. Yuh see mi? Alright, see it yah now? So yuh have di corn a float pon di top. See dem black grain yah? Pimento. And dem white something, garlic. See conch and di bean yah? Yuh see mi? Lef him fi pressure. Go one half an hour now. Cover him down yah now. A prepare coconut juice. Conch suppose to cook deh now wid di bean. Pass it. Alright. Conch yah now. This all come conch and di bean and di gungo. And di hot pepper. Yes. Oh, pretty, huh? And di coconut milk, yuh know. Yeah, people. Rich and creamy. Oh, Jesus. Yuh done know when time this come pon di fire now, a bubble up and coconut milk cook one type a way, we just start drop in what we fi drop in. Now get to work, yuh know. Pumpkin, Irish, carrot. Straight up. See Irish now. And wash him nose and rub him out. Yes, bro. That's the healthiest way, bro. Yeah. 'Cause dem seh when yuh scrape it, yuh know, yuh scrape off the best half of it. So we got to work, yuh know. Yes, man. So far, mi haffi change di pot from di pressure cooker. See pot a boil up, coconut milk a boil up, yuh know. So mi a throw in Irish and mi carrot and mi pumpkin. Mi wash dem already. Just have dem in some water. Get dem inna di pot, yuh know. Whole heap a steam just come up. See? Whole heap a vegetable. Pumpkin, carrot, mi Irish. So mi cover him up. Mek him boil up. Di flour yah, mi already knead him. Whole wheat. So put him inna pot now. Straight up. Pot a bubble up. Up so. So mi haffi do, mi add one piece a dasheen, one likkle piece a yam inna it. Yuh see mi? See it yah? Two likkle flour dem put in deh. Alright. Mi go heat this, yuh know, and mi lef him mek him go and boil. Di next thing mi a put down, fish noodle. Mi think mi have one pumpkin noodle deh too. Yuh see mi? Yeah. Dat mi a put in di next. With scallion and thyme. Lef him mek him go and boil fi a likkle while. So mi a line up mi scallion and mi thyme. Finish, mi a finish up pon di pot yah now. Mi have mi noodle over deh so. Yeah, people, see it yah? Pumpkin flavor soup mix, home style. And we have a fish tea flavor soup mix. Going on right there. That is a scallion. Yuh can beat him, yuh can slice him down, yuh can squeeze him up, yuh can do whatever. Yuh know what I mean? Yeah, just like that, yuh know what I mean? Yes, people. Yuh wanna see inna pot now? Oh, oh. Excellent. Yes, people, yuh see nice country style pepper drop inna pot deh. Yes. I already put garlic, but mi can't. Garlic do di thing. Yeah, finishing, haffi have it touch. Yeah, people, and when yuh taste all this now, and when di okra just soak a one place. Yeah, man, mi drop di okra pon di top now. Alright, my G. throw in mi noodle right now, mi fish noodle. So di pumpkin. Stir him. Oh, wow. Yes, man, look at it. Millionaire. Wah dem seh? Conch, bean. People, mi gonna seh right down inna it, people. Watch di conch now. Bean, gungo. Yes. Oh my. Get di okra now and chop it pon di top right away. See, chef? Yeah. Oh, dear. Yes, man. Yes. Inna di kitchen, sort out. Yes. Alright, mi cover. Come down here now, yuh know. Come down here now, come share and eat some food here now. See it? Ready, thick up. Go share out here now. Yes, people. Yes, yes, yes. Charge plate. Yeah, people. Yuh see a man bowl big. Yeah? Yes, mommy? Come and share out some food, mommy. Share out food, mommy. Go on, five star. Gonna cut down all these things. Right down di side deh, right deh so, brother. Jah no star. Yeah. So good luck. So all come down to this. Time fi eat, yuh know.